Aw, aw. Aw. Kan lawm lutuk aw. Biapi kan ni nang. Ka zawlpa hi vawisun Rengkai Day a na chu nang thing chu mai lo san ta si in tiam thawng ei ta. Ka Rengkai nina hi a la bo zing naw ni. Aw. An la Rengkai mi tak tak in an sa lam. Aw, Rengkai ka hringna ka lan bawt a nih. Rengkai ta ding maw hringna la bawt. A ropui tak zet hi. Kum tam thing chu ma a mi um san ta a chu. Aw hi. Vawisun khawm Rengkai Day ni hin a lu sa tak a ṭhang thei a hi ticket a zawr a. A le nang i kha ding ticket iengzam i zawr phak ta a? Ka zawrna po po, hlan kum kan hlan pei ni. In hlan pei maw? Aw. Aw, lawm tak zet Rengkai ta ding an pek zona hi. Kan lawm tak zet che ni aw. Aw, len ro se. Chun Rengkai neitu ni ang bawkin vawizan hai khawm a tawp chen i ṭhang ding a ni aw. Ro se, ro se. Rengkai nunghak tlangval Rengkai Day le inzawmin hi ticket an zawr a, an lo thaw nasa khawp el a nih. An thaw nasa khawp el a nih hi, Rengkai nunghak tlangval. Rengkai Day le inzawma ṭhangpuina ticket an zawr chu. Pu Lalringsan ma ma thaw nasa a nih. Aw. Ema sei em em. Ka bil ta kha.